Sei Zeliangrong Baptist Churches Council North East India Day of Prayer timei gayna suai datmei khou meic guayna khou Ravguangc tuang siam naimei sw diu. Aniu ravkai khou guang kachun lana khou kaduai ngam mak khwan sini, sei aniu tuang za Reverend Doctor N.H. Adui, General Secretary, ZBCC NEI, mei rui greetings akhatni introduction tiilou puni. Meic guayna zanc chamana siamlan cham diu khou. Thank you the. Jisu Khrista zanc khou rui RNBA churches kaguay na ti hei, aniu Zeliangrong Baptist Churches Council North East piak thang ruina neihlamei tuang salam ti e. Na sei ZBCC Day of Prayer guangmei ganv khou ta, sai kum tuang kungmei ni mpeyna relate sw kan e. Na kaling khou sai kum hei ZBCC Day of Prayer sw suimei tho twna mi lung khou tam bam tuang e. Kumna aru riamei khou ni the, na pastor khou ni the, sai ba bam tuang e, Ravguangc rui ni mak e tu tho. Khoupum khou bammei, Noney khou bammei, ramh mak ge tei Imphal Valley khou bammei, kumna meic guayna di pulpit exchange swna kamei thang bammei, Jalukie thang bammei ni, katuang katuang church ganv lana, kumna aniu association tuang exchange program kumna program hei sw suina sw khou twna lungning khou kumna ding bam tuang e. Ti pandemic COVID-19 para khou ta aniu khang mpeyna charitmei ni guang kan tuang e. Kumna aniu church service kaguayna ni kaganv charapna ta kum the, government tuang kumna order thay layna aniu follow up sw mak nuh makmei ni nai the, na kukmei azu nai bam twna mi tuang program kaguayna hei asei khe khou pending mei na ni nai bam nuh the. Kum bam sini, RNBA churches, ramh mak ge tei ZBA churches, LFBA churches, puimei churches kaguayna ti hei mpeyna kaluaina thuanc kumei ndauh e. Kalam khou kandih charitmei kungmei kum guang bam sini, aniu ZBCC center khou bammei pang hei office kage nai khou office ni lan gutna office ni tat suina takai bam tuang e. Kumna manual work kage na naimei development tuang taanv, sei sei kage naimei ni kage na naimei kumna taanv taw bam e. Kumna financially ni manage sw nimei kage na ra khou ta, aniu khou bam anamei na bammei RNBA worker pang ruina ni kaniw hei tu nimei phan nei aniu khang ni manage swlouna kumna ta guang e. Atau khoumei ho council hei suaihiam laa tawmei tingkum de twna ni kumna sa ni e, kalam kha rui sai tu tho. Kum bam sini, sei kum hei aniu church khou guang tang ngam mak khe, ZBCC Day of Prayer hei pulpit exchange guang ngam mak khe. Kum bam sini ai rui request swlou nimei ho, church kaguayna hei ZBCC tuang Day of Prayer hei laalou bo, kumna prayer point ni kumna lou bam the, na aniu kabang di khou, aniu ta kasiamh makmei puipu, ZBCC NEI ti hei meic guayna ruina kadanlouna bammei paan ruina, atau ni kumna gayna takai bam tuang the, kumna kaluaina kalummei le kazauhna, asei tingmik ni kumna observe sw suina swloumei kahowna, church members kaguayna khou, pastor, Christian workers kaguayna khou, adiak thang ruina ni kumna request sw tuang e. Kandih kumhmei, katuak katetmei, charitmei ruina padikna bam sini, church tuang members kaguayna ru khou, Ravguangc ruina gangloumei sw kandiu, suaihiamloumei sw kandiu, 2020 hei church kaguayna ru khou Ravguangc tuang mbumei suaihiam laa tawmei tingkum sw kandiu twmei adiak thang ruina, meic guayna khou sandauh bam tuang the, meic guayna ru khou Ravguangc rui siam